Ibizo lesibongo? Mina ibizo lami ngu-Honorable Moni Ndlovu, ngiyimember ye-Central Committee Politburo, i-senator of the ruling party kuZANU-PF koBulawayo. Ah, mama, lingasitshela ngamafitshane ukuthi lithini ngelanga lalamhlanje likazibuse? Ilanga leli lalamhlanje lilanga eliqakathekileyo eliokutshengisela ukuthi ilizwe leli labuya njani. Thina siyathaba kakhulu, especially iZIPRA and ZANLA. We are very happy because yithi esenza ilizwe leli laba lokho yikho khona kwakungabonakali kuqala before independence. So siyabonga umongameli wethu osivumele ukuthi iZimbabwe yonke, amaprovince, kanxa ukuthi umongameli usendaweni eyodwa labanye, but wasesithi ilizwe lonke kalicelebrate lokho okwenziwayo. Ilizwe lakhiwa ngabanini balo, nyika inabangane bene bayo. Nxa thina singasacelebrate lokho esakulethayo thina ezweni, kutsho ukuthi we are lost somewhere. We are very excited umongameli esilayo, a listening president.